Machita namagrotman uJose Riverio yi-living legend e-Orlando Pirates. In fact, beyond legendary, iconic. So kutheni ndisitsho, besides i-prestige ne-pride ne-honor yokuza ne-trophy eziyi-5 in 3 seasons and ingaba yi-6 or 7 trophies next month, uRiverio usave i-millions for Orlando Pirates. Create a team for the future for the team for the next 3 to 5 or even 7 seasons. Kuzaba khona i-team uRiverio seyidevelopile. Orlando Pirates ayizuba nayo i-need ne-pressure yothenga i-players ngoku. I-replace abantu abafana noMayela i-defense, noLanduza, i-midfield, uMakhawula. If umjita imilenze yahamba because ayikho young umjita, uDion Hoto if imilenze yakhe yavaya, Pirates azuba na pressure ba mayithenge i-players. At the same time, if uMofokeng angavaya athengwe, uMabasa avaya athengwe, uMbatha avaya, uLanduza banomnye uMakgopa angathengwa avaye, Orlando Pirates ayizoba nayo again i-pressure ne-expectation yoba mayithenge i-players ngoba seURiverio ucreateile i-future for le team. I-Pirates ezibandisitsho uba i-team ezithengayo i-players kule season le sithetha ngayo sijongileyo ngoku. I-Pirates ibithenge uGilberto usuka Angola and waflopa umjita nge-millions. Ethenga noDino van Rooyen from Stellenbosch nge-millions. Class season before lena bekuze uKim Vuiti from iMaritzburg United nge-millions. Talent Mbatha naye soku SuperSport United ngenyuku. Before bona engonkosinathi Sibisi olawe ondaba ithethwa Ndlondlo, uThaphelo Xoki, noMakhehlene Makhawula. Cela nje isupport encane bafethu kuse i-80% yenu ababukela le channel every week abasubscribe hanga bafethu. Cela nje ekseni shaya usubscribe apha ezantsi ifiqa udibana ne channel okanye seqhela ubukela apha mara ko subscribe uzokwazi uthola videos. Okanye nje isupport encane ushaye ulike apha ezantsi. Xa ushaye ulike uYouTube kuse uzobonisa le video amanye amajita. Cela nje isupport encane bafethu kuse i-80% yenu ababukela le channel every week abasubscribe hanga bafethu. So Orlando Pirates ikhalile kuse uthenga i-players but seJose Riverio ngoku uyenze izinto be easy for the team and kune coach elandelayo ba okay ningazithenga i-players but nizothenga 1 okanye ningathengi ini player okanye 2 but nothenga minimum ngoku team save imali ngoba kusentoni create players from your own development. So le out uRiverio ezibani izithola bafethu iproduce 6 elite ezi6 ezine talent from i-development i-Orlando Pirates and onke amajita are 23 and under. Lo yeminish ba kuse la majita angakwazi kuse udlala i-Orlando Pirates for the next 10 years. Xa 23 and under angakwazi udlala i-Orlando Pirates for the next 10 years amajita. Okanye amajita angakwazi uattracta i-transfer deals for Orlando Pirates. La way kuse kwi-team ezi-Orkant okanye kuse i-team ezikwalapha i-Sundowns kuse iyathenga Orlando Pirates yalo bafethu. Xa igqiba idalwe iyazithenga i-players from Orlando Pirates. Even nayo kuse ngavele kuse ize ne-millions ithenga i-player Orlando Pirates and Orlando Pirates ayimind because kuse if kuse umbonisa imali uzothi izwakala. Okanye i-team ezifana ne-Al Ahly ezilapha Africa ezinemali okanye Orkant okanye Middle East ngathi gqi offers ze-millions Orlando Pirates yenze inyuku out of ezi players zintsha uRiverio aziproducileyo zi-23 years and under and izine talent amajita. In case awukho sure uphosiwe ngalamagama okanye awukho sure ngalamagama ezi players uRiverio aziproducileyo, so qala ngayoqala ngoMay 2023 uRelebohile Mofokeng ngeyazikhathi wena 18 umtshana uRiverio la light and iwenzayo says light akavele ndithatha light nje from kila reserve team ayijule khona. Isistory soniphinde silibala uRiverio light Mofokeng wayithatha from kila week i-disc team eqala ujima ne-Orlando Pirates kaqala isizini which is phango August. Umtshana ogejima isizini yonke wazokudlala i-first game yakhe xa kuphela isizini ngoMay against Ilawe Royal AM e-Orlando Stadium and the rest yayi history.
and sesiyambona ba wenza ntoni umtshana. After yena kalandela uMohao Nkotha after kumke ulawe uMonapule Salenga and Riverio okwazi ucreator no introducer iwinga is similar to Salenga in a 19 uMohao Nkotha ngakhange ithengwe. Usimila njani kulawe layout uMonapule Salenga. Nkotha usimila to uMonapule Salenga ngeability nento player inika yona team kwi-wing, which is like zila abilities is unique. Not zonke say wingers ziscora goals. Usalenga be unique umjite be winger iscora goals. And Nkotha iwathi bay wa replace uSalenga apha kule team and kusenayo Nkotha kuse winger kuse ekwazi uscora goals umtshana. Noba ngamanye amaxesha kuse uyabona sebesihlanyisa umtshana basithi unselfish unje yakhe indalo yakhe lo abayise ule player inje yana lawe ayikho kwi talent oyindoni ikwi nature yomuntu kusebona sengaphakathi enhliziyweni base kusenalapha engqondweni bayise umuntu udirect kuse unindalo kusethanda uscora igoals umjita. Usalenga benje yaba kuse Usalenga xa usefuneke mhlawumbe kusepasile kwenye assist kwenye cross Usalenga uzoba direct funa kuseyibhola ilawe kusebetheke enethini. Nkotha unje yana is only 19 years old. And then after Nkotha kwaza idefender ekwazi udlala central defense okanye right back uSiyabonga Dlozi na 22 umjita. After uNdlozi kaza central defender ikhaba ngeleft kwazi udlala left back uMbekezeli Mbokazi na 19. After yena kaza uSimphiwe Selebe central midfielder ena 20. After yena kaza uLanuza umbali out Madiba uyanga Madiba left back ena 23. Ena kuphelelanga apho zikhona ezinye players uRiverio khangazinike debut ne but kuseyumjita ukwazile uzipolisha ziphinde zibe grand abachana babenze idebut zabo Orlando Pirates before yena. Apha ndithetha ngolawe ngoThabiso Sesani. Sesani wayenza idebut yakhe Orlando Pirates ngo2021 mara wavaya wake loan uphinde wabuye uRiverio umhlanganiso wabe grand umtshana nene siyabona ngoku i-top player Orlando Pirates. And kuse original so ke kula development Orlando Pirates. Same story uButhumelo Radiopane na 21 umtshana wenza debut yakhe ngo2021 wahamba wake loan Cape Town Spurs wabuye uRiverio wasipana ngaye na 21 ngoku striker esicoachiweyo ngokuRiverio and sifundeleyo grand kumabasa nomahope. Nale out ulayiding ina 21 22 naye ulawe Azola Chobeni naye se debut yakhe wenza ngo2020 and wavaya wake loan JDR phinde wabuye uRiverio wasipana ngaye player grand. uRiverio legend iconic ngoba mfethu ngelo hlobo bayisentoni uyothola success for the team silverware which is excel i pride ne prestige ne honor plus excel nenyuku. And then it's our creator a team for the next 3 to 5 years for the club, at least 3 to 5 years by say players ezintsha. And it says players if uRiviero's create players is youngster from development zidlala kwi areas zonke efieldini i-defense midfield like front line. Legend ucreate say team for the future basically for Orlando Pirates ingakhange Pirates iyeke market nqa players. So salute legend le yasespain thiwa ngulawe ngubani El Padre legend Jose Riverio mphakamisela bafethu. If eqala udumana channel bafethu cela ungalibali kuse ushaye subscribe ungalahli ngaphosa ziwezi grand okanye nje cela nje support encane ushaye ulike apha ezantsi uzathola i videos moja bafethu.